Адам хьекъалца къастийна ду. Хьекъал долччул адамалла а хуьлу стагехь, и адамалла йолччул къонахалла а хуьлу. Адамалло чулоцу къинхетам, гӀиллакх, комаьршо, тешаме хилар, къинтӀера волуш хилар, эхь долуш хилар. Къонахалла ерриг оцу адамаллин бух тӀехь лаьтташ ю. Лаккхара адамалла ю и. Иштта цкъа хьалха къонах хиллий бен хуьлуш вац стагах Делан гергара а. Делан гергара нах къонахий хилла цкъа уггар хьалха, шайгахь лаккхара адамалла хиларца. Къонахчуьнга бен дӀакхехьалур долуш дац Делан дин. Цара бен, оцу къонахаша бен, дӀакхехьна а дац и. Къонахий бу дин оьшуш берш. Къонахчуьнгахь бен дин сецар дац аьлла Хьаьжас, Дала къайле тойойла цуьнан. Хьайбан, экханан амалех адам цӀандаларе кхойкхуш ду Делан дин. Адам цкъа уггар хьалха адам хила деза, синан мехала мел долу хӀума шеца кхиа а деш. Вайн пайхамарехь, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, хилла йолу коьрта башхалла а и лаккхара адамалла ю. И ду коьрта суннат. Оцу суннатехь нисвала къахьегарца бен дисинчу суннатан кеп меттара а хир яц стагехь. Тахана дукхачара, къаьсттина оцу суннатан кепаш къестош, уьш къуьйсуш лелачара, кӀезиг тергал деш долу суннат и ду. И шеца доцучуьнга куьцех, кепех, можах цхьа а пайда а бац. Оцу дерригенна а оьшуш дерг меттара хьекъал ду. Хьекъална гӀийла хиларх долуш ду ледар мел дерг. ТӀаккха гӀиллакхна а гӀийла хуьлу стаг. Хьоьгахь гӀиллакх долччул ду хьоьгахь дин аьлла ду. ХӀунда аьлча гӀиллакх кӀезга а долуш, дин дукха хила йиш яц дегӀехь. Дин и дерриг гӀиллакх ду. Элах эла веш дерг гӀиллакх ду, гӀиллакх доцург лай ву баьхна вайн дайша. Йоккха кӀорге а, боккха чулацам бу оцу къамелехь. Кхузахь эла а, лай а бохург къасто деза. Нохчийн маттахь эла бохучу дешан цхьа маьӀна цхьана нахана тӀехь олалла деш верг бохург ду. Кхузахь лууш дерг и дац. Нохчаша эла бохучу дашца билгалбеш болу мелла а шуьйра кхетам сий долуш, лераме, шен дегӀаца, леларца оьзда стаг бохург ду. ГӀиллакхашца бен кхочуш вац оцу дарже, шегахь гӀиллакхаш кхиорца бен. Цуьнца цхьаьна и шеца доцуш верг лай ву. И лай хир вацара шегахь гӀиллакх делхьара. ГӀиллакх делхьара и хир вара сий долуш. И гӀиллакх долуш вац, цундела сий долуш вац и. Ткъа сий доцург лай ца хилча ца волу. Лайна гӀиллакх мах ца хаьа, цунна и оьшуш дац. Шен Ӏалашо эла хилар, вай лакхахь ма-аллара, сий долуш хилар йоцу дела. Лай хила, лаахь а, ца лаахь а, хьадало долуш хила везаш вац. Элано муьйнаш лоьлхуьйтуш, букъ бахала туху шед йолуш. ГӀиллакх ца хилар тоьуш ду лай хила. Ша нахаца лоьцуш долу гӀиллакх уггар хьалха ша шеца, шен дегӀаца лоьцуш дуйла хаа а, нехан сий дарца ша деш дерг шен, шен дегӀан сий дуйла хаа а, хьекъал, кхетам боцуш. И ю тӀарикъатан Ӏалашо, стагехь гӀиллакхаш кхиор. Иза ю нохчалла а. ТӀарикъат а, нохчалла а чӀогӀа цхьаьна догӀуш ду. Долу дела, и тӀарикъат дуьххьара тӀеэцначу дийнахь дуьйна лела а деш, хьабаьхкина а бу нохчий. ТӀехӀиттинчу халонашкахь дӀадохийна Сибрехахь долуш, дин лелор доьхкаш яьхкинчу заманашкахь а, зикар, зерат, мовлид а ца юьтуш, оцу эвлаяийн балхаца зӀе латтаяро дин латтийна вайгахь. ТӀарикъат наха ларйина ю вай нохчий духар кеп, дуккха а кхидолу гӀиллакхаш а, ламасташ а. И дика хаьа тахана, и тӀарикъат тилар ду аьлла, тӀарикъат дай Делаца накъост веш бу аьлла, кегийрхошна тардалийтина, царна юкъахь и харц кхетамаш а баржош, церан хьекъалш дӀа а хьийзош лелаш болчу Делан а, вайн къоман а мостагӀашна, оцу иблисан берашна. ЧӀогӀа сихьар, кӀелоне, ямарт болх бу цара дӀахьош берг. Вайн нохчийн кегийрхошна и хаа дезара, уьш сема хила а безара. Царна хьоьхуш болчарна шалшера хаьа, тӀарикъат а, нохчалла а цхьаьна догӀуш, цхьаъ ду ала мегар долуш дуйла. ТӀарикъатан тӀера дӀа а буьйлабелла, нохчаллина тӀебуьгуш, нохчалла дӀаяккха, цуьнца цхьаьна нохчийн хаза гӀиллакхаш дӀадаха, нохчийн сиха бохо арабаьккхина, геннара шен цхьа Ӏалашо а, бух а болуш, хьабахьаш, кӀелонийн некъ бу и. Вайн махка 90-чу шерашкахь и харц кхетам а беана, вайн къоман юкъа питана дуьйлира цара. Кегийрхошца беш бу цара шайн мел болу болх. И дерриг а вай дӀаяханчу историх и кегийрхой хадо лелош ду, уьш шайн къоман хӀуманах хадо. Боккха кӀелонан гур бу цигахь боьхна, ца кхеташ верг оцу гурано лаца а лоцуш. Цара цаьрга олу: суфиш тилабелла бу, Делаца накъост веш бу. Оцу суфи бохуш йолчу цӀарна кӀел мел вогӀург тилавеллачу стагаца вустийта, цкъа хьалха кханенна бух кечбо цара церан кхетамехь, цаьрга уьш дӀататтийта. Вай кегийрхошна истори хаахьара, царна хуур дара вай дӀабахана болу мел болу эвлаяаш, устазаш, Ӏелим нах суфиш хиллий. Суфи бохуш йолчу цӀарна кӀел бохуш уьш хиллий хуур дара царна. Царна хуур дара оцу суфиша вайна юкъера дин дӀа ца далийта, вайна юкъехь дин латтийта, оццул луьрачу хенахь хьегна долчу къина мах. Нохчаша тахана а суьпа стаг олу, Делаца гергарло долчу, динехь нисвелла къахьоьгуш дӀавоьдуш волчу стагах. Ӏарбойн суфи бохучу дашах хьаэцна ду и, вай нохчийн меттан дош тӀеэцар бакъонца, фанах па а дина, суьпа аьлла. Дукхох долу питанаш, цакхетарш, хаарш кӀезиг хиларх хуьлуш ду. Хьоьгахь хаарш ца хилча, уьш хьоьгахь ца хиларх пайда оьцу тилар даржош болчара. Церан дикка а йолу-кх. Иштта Ӏехош бу цара вай дукха кегий нах, къаьсттина оцу интернеташ чохь. Вай тахана тӀедирзина истори а Ӏамехь, вешан мотт, фольклор, литература а Ӏамехь, вайна хуур ду вешан Ӏелим стаг мила хилла а, къонах, турпалхо мила хилла а, эвлаяъ мила хилла а, яздархо мила хилла а. Вайна девзар ду къонахчун васт, къонах муха хила веза, нохчийн къонахий муха хилла. Вай барт цхьаъ бийр бу оцу балхо. Вай цхьана къомах цхьаъ дуйла хоуьйтур ду оцу балхо. Кегийчу нехан ши бӀаьрг хьабоьллур бу оцу балхо. ТӀаккха уьш тӀаьхьакхуьур бу бусалба дин чуьра дуьйна дохо, и дӀадаккха арабевллачеран мекарлонна а, хӀиллана а, цу тӀехь шеко а яц. Сема ойла а еш, хьесап а деш, истори Ӏамо, талла волавелла волчу стагана и шена хуур ду. Вай къомаца богӀуш кхетам бац цара баржош берг. Вай къоман юкъахь чекхбер болуш кхетам бац и. Цхьаболу нах Ӏехам бийр бу цара. Делахь а, цхьана бух тӀера а волуш, цӀеначу нохчийн хӀух хьаваьлла волу стаг цу тӀехь дӀагӀур вац, ваха йиш яц, я ваха а лур вац. Делаца гӀиллакх дохийна долчу иблисан ца деза гӀиллакх. ГӀиллакхах хьакхалуш мел дерг а ца деза цунна. Нохчий гӀиллакхца къастийна буйла а, гӀиллакхца къаьсташ буйла а хууш, нохчаллин коча деана ду и Делан мостагӀа. Вай къоман юкъера тӀарикъат дӀадаккха цо тӀехьажийна болу болх, цуьнца цхьаьна цунах хоттаелла йолу нохчалла дӀаяккха хьажийна бу. Цуьнца цхьаьна вайгара гӀиллакхаш дӀадаха а, цуьнца цхьаьна дин дӀадаккха а. ГӀиллакх доцучехь Делан дин а дац.